Það er líka hann að konu með hreindrúana. Já. Sveðu, við erum ákvæmst að fara að skvilla svo út í. Þeir eru sundsynning í gangi. Það er bara að synda fyrir okkur, strákurinn. Júliður. Fullt af fólki í maður. Fullt af fólki. Þetta er að horfa. Nú voru að býða. Þetta er allir sér klárir. Sko. Núna að fara að standa aðna. Tíma. Fyndi hann á og það eins og engi sem móttu dagar ég maður. Hann er langfustur hann að því. Hann er langfustur. Það er kafastrákurinn. Sjá verðstökkum. Lángfistur. Sko. Vá. Hann er undan öllum. Kaffi í strafnum.